Juliusz Słowacki, Król Duch, Rapsod pierwszy, pieśń pierwsza. Cierpienia moje i męki serdeczne i ciągłą walkę z szatanów gromadą, ich bronie jasne i tarcze słoneczne, jamy wężową napełnione zdradą, powiem wyroki wypełniając wieczne, które to na mnie dzisiaj brzemię kładą, abym wyśpiewał rzeczy przeminięte i wielkie duchów świętych wojny święte. Ja, herr Armeńczyk, leżałem na stosie trupem przy niebios jasnej błyskawicy. Kaukaz w piorunów się ciągłym rozgłosie odzywał do ech ciemnej okolicy. Niebo zczerniało, ale świeciło się grzmotami jak wit szatańskiej stolicy, a ja, świecący, od ciągłego grzmota leżałem. Zbroja była na mnie złota. I duch niewyszły z umarłego ciała czuł jakąś dumę, że spokojnie leży, a nad nim ziemia poruszona grzmiała i unosiły się duchy rycerzy. Trójca widm mój stos ogniem zapalała, a ja czekałem, aż piorun uderzy, tak byłem pewny, że w owe rumiane grzmotem powietrze jak duch zmartwychwstanę. Już przybliżały straszne czarownice chwast zapalony i suche pioluny i moje blade, oświeciwszy lice, wrzeszcząc posępne swe śpiewały runy. Kiedy je trzasły aż trzy błyskawice i trzy siarczane i ogniste pioruny i tak strzaskały płomienie czerwone, że mi je nie martwe sądził, lecz znikome. W ten czas to dusza wystąpiła ze mnie i o swe ciało już nie utroskana, ale za ciałem płacząca daremnie, cała poddana pod wyroki Pana, wstyk się w letejskiej wodzie albo w niemnie. Gotowa tracić rzeczy ludzkich miana, poszła, a wiedzą tylko w niebo wzięci, czym jest moc czucia, a strata pamięci. Tam, kiedy dusze jasne, jak brylanty swe dobrowolne, czyniły wybory, moc utrudzona biegiem Atalanty szukała tylko szczęścia i pokory. Orfeusz między ptaki muzykanty szedł umęczony i na sercu chory, a jam pomyślał, że mu śpiewem będzie składać i skrzydła rozszerzać łabędzie. Ulises poszedł w prostego oracza, aby odpoczął po swych wędrowaniach, tak ludziom Pan Bóg zmęczonym wybacza i odpoczywać daje w zmartwychwstaniach. Niech wyniszczony pracą nie rozpacza, że mu na ogniach braknie i błyskaniach, ani też myśli, że jest upominek dla ducha większy, jak i nad spoczynek. Ja sam z harmonią obeznanym lodą własnego ciała nie chciałem odmiany i siadłem smutny nad letejską wodą, nie usta moje myjąc, ale rany. Odtąd już nigdy nad cielesną szkodą nie płakał mój duch z ciała rozebrany, ani za wielką sobie brał wymowę otwierać tych ran usta purpurowe. Wszakże letejską, przygładając wodę do ran, by pamięć boleści straciły, nie jeden obraz stracił senny miły. Jutrzenek greckich różaną pogodę duchy mu nagle ręką zasłoniły, a pokazały jako świt daleki umiłowaną odtąd i na wieki.